SMS masuk, dibaca cek lu. Hai sayang, lagi ngapain? Dari ayang wak kirim SMS. Lagi di rumah kawan. SMS masuk kedua. Buka cek lu. Udah makan belum? Kangen nih. Muah. Dibalik cek lu. Sudah sayang. Kangen juga nih. Wah. SMS dari ayang akhir emang. SMS-nya tuh dah. Ya so kawan. Lain sabana kawan tuh. Iyo kawan mas SMS. Aduh acara order kita masuk. Lain bantu galau udah. Bantu baru dapet parawe. Betul. Tasa kau mah. Dari tadi dan Jalia sibuk main HP saya. Job banyak masuk. Job A, job A cewek. Tidak. Kau curiga saya tarui. Sadar lah udah. Job A cewek-cewek juga lain. Aden tidak pernah berselingkuh. Kecuali kilaf. Nak tuh Kan kecuali kan belum terjadi. Bini dan hanya surang kau saja di rumah kau. Tuh di luar. Kalau di luar terminal bayangan transit. Sempat Aden tahu udah selingkuh. HP udah kok Aden pecah. Indah bah, tapi kau ganti nan baru ya. Indah bah HP awak paguno. Namun bah HP awak tania yo. Karena aco nan salah guno. Nelpon cewek antah di mana. Baru SMS bini batanyo. Nan udah SMS itu siapa? Tapaso awak kini mangicuanyo. Itu kawan samo karajo. Nandek pandai awak baduto. Murah sajo bini picayo. Sanang bana raso hatiko. Indah jadi tabuka rasyo. Awak tak kalau nan bini jago. HP-nyo ambia inyo pareso. SMS mesra kiro tabaco. Awak lupo yo mahapuinyo. Bini mangamua langsung marabo. HP-nyo ampo ojo batu lado. Kartu HP denyo patah duo. Kini tinggal baterainya saja. Nur, di manakah kau? Aden buka cek dulu SMS dari siapa? Met malam sayang, udah bobo belum? Muah. Pengirim si Nur. Hah? Dah. Abang. Sia si Nur koda. Sayang SMS-nya. Oh, itu kawan udah, si Nurman. Nur mana? Nurmanan caya. Atuh. Kalau inyo mengirim SMS malam namanya si Nur. Kalau inyo ngirim SMS siang namanya si Man. Jadi Nurman Kamaru. Ya kau udah menyimak kau. Indah jalan di deno. Udah mangigau Inur juga nambah sabu-sabui. Kok di SMS Inur pulau. Jangan maila juga udah leh. Jujur sih lah udah. Kini dan jujur ke kau, ada tuh fan berat kayaknya. Kan iya tuh Kini dan pacah HP udah kok. Jajan. Indah bah HP awak paguno. Namun bah HP awak tania yo. Karena aco nan salah guno. Nelpon cewek antah di mana. Baru SMS bini batanyo. Nan abang SMS itu siapa? Tapaso awak ini mangicuahnya. Itu kawan samo karajo. Nandek pandai awak baduto. Murah sajo bini picayo. Sanang bana raso hatiko. Indah jadi tabuka rasyo. Awak tak kalau nan bini jago. HP-nyo ambia inyo pareso. SMS mesra kiro tabaco.
awak lupa yo mahapuinyo. Bini mangamuak langsung marabong, HP-nyo ampo ojo batu lado. Kartu HP denyo patah duo, kini tinggal baterainya saja. Untung dan punya HP serap. Tak kicuah kau. Dan telepon Yayang dan cek lu. Halo? Halo? Di mana Yayang kok? Sedang mau ojek dah. Kalau Yayang malam-malam tuh jangan SMS juga. Yurang taraga. HP dan nyu pacah dek bini dan ko ha. Gara-gara Yayang SMS tadi malam. Iyo bini udah tuh mencuangnya jipe di terornya taruh aja dan SMS-nya. Oh, Pak Aja tuh mode itu tuh. Alah bantu buru. Muncung cerepet pula tuh. Kamu udah semuanya? Dan dek tepas selesainya. Dan ndak ada yang lain. Carian sela dah. Yo, asa bahasa lah yo. Asa kentanang pembagian rato. Udah. Hah? Kirim pulsa 10 dah. Ya lah pusaka suta. Ayo lah. Muah lo liat. Udah terasa dah. Ya lah, iya yang jauh dan jauh sama lo kata Raso. Lah. Walah, coba cewek rupanya udah aja sinur tuh yo, ha? Tak tahu kira. Ikut yang kelamaan udah.